is Emakaya Podcast. Yulukudu yangena endlini ndizibulisela kwikhaya nekhaya umzi nomzana naphina apho uphulaphule ukhona elami igama ndilivela tanci umphumzi umphumzi nzuzo kodwa ke unganibiza ivela tanci manikwamkele ndikubulise Emakaya Podcast namhlanje sincokola ngebhola njengoba uyibona nansi ibhola ya lebhola usingaye lo team ezininzi zidlalela ibhola eCumakala xa ndicaphula nje ezimbalwa Chip Down Kellys 11 Atticus abahlaseli Mighty Bears Young Pirates Rasta Cosmos Chico Pirates Power Nation Young Swallows Barcelona Surprise Teenagers Real Madrid usingaye kodwa namhlanje itry again ya team eyenza imali Manikwamkele ndikubulise Emakaya Podcast. Ndiyabulisa mkhuluwa ndiyabulisa Dayiva man ndibulela ngelithuba onika lona Sigawule siwarhuqa kubani uviwe kumuntu ongamaziyo thina siyakwazi Emakaya Podcast Dayiva Nkosi man uviwe ifani yakhe ngulose uzalelwa eThembeni ithemba ke lilapha ezeleni anda iMahlathi municipality xa uhlapha kwelitye likaphungela sake salifota uyakhumbula ya ikhona ilali pha xa uzofika pha kaQhasa police station ungene pha khona ilali pha kuthiwa kusethembeni ndibene nombaxa ke lalali uviwe uzalelwe pha wakhulela phaya wenza isikolo amabanga phansi wenzele pha then ke ngoku waza apha eCumakala uzokwenza i-high school yakhe uzoyenza lapha eCumakala so eligama ke likaviwe ndilifumana pha elalini wena ke nobundazi ngelikaMkwena ngumnu uviwe umkhomazi uqoqoqa uqhinebe uzithonga zithathu kodwa ke ukhuliswa ngamaqoqo alright ndikumtshana emaqoqweni osikhali ojojo ndiyeka mtsolo bentonga umama umkwayi kodwa yena alright kodwa ke nasemamfeneni ndikumtshana hey awuyafana namzininzi zihlele sabo enkosi ke bhuti yes udibana phi nebhola neligama likaMkwena eligama wona Dayiva mkhulu wami lidibana nalapha ebholeni ndikhule ndiyithanda isoka because ke kwamalume bami masebedlala isoka bemane benithatha kwiitimu zapha elalini umalume bethandwa nami kakhulu bedlala eAC Milan pha eThembeni so bemane nithatha ke ndisayibaleni so ndaphela ndiyithanda ngelo hlobo so ndayidlala ke ibhola ukhona umfana kuthiwa nguNothi Mukwena yambona abantu badala ke bayazi ibhola manje mazi uyibona la legend but ke kondikhula ekhaya ukhona uPopo ayicabana ndimthanda kuthiwa nguNothi okay umandathi abandi nguNothi NOTI nguNothi but ke badlala ibhola ofumasa ba no similar to uNothi Mukwena abanye beligama uNothi okay yafana moslendo so ndafumana igama kaMukwena true uNothi Mukwena so livele ngelo hlobo ke so yezendidlala ke ngoku kwa ifamily kaMukwena wasebholeni ninzi abanye bathi Cheese Boy Mukwena ole bohanga Mukwena wePirates so besendidlala iwinki yonke la xesha kuthiwa hayi Cheese Boy Mukwena so ilo gama ndilifumene ngelo hlobo Dayiva ithi londo ubuyinca kuba ubuntswempu buphuma izandla apha ebholeni kwaba uthiwe ke legends sithathe ke ngoku ufikile eCumakala wadlalela eyiphi team ufika kwapha eCumakala apha eCumakala Dayiva ifamily yam ibipha kwaRens eMahlathini already besipana pha so benimane sithi nge-holidays ndifike ndiye pha so ndifike kwamakrotman amadala pha adlala ibhola but into eyayidominate kulo yayirugby pha so mna ndingumuntu wesoko so lamakrotman mane ndithatha sihambe sodlala idisk sihlala idisk so ndifike ndadlala la team ke ngokufika kwamapha I think it was ndana 12 years 13 years ban-introducer to i-first team yabo cause hayi Dayiva bendimnandi ndimnandi so ndifike ndadlala itrack apho yasehlathini ke then ke uma nesidlala itournaments ngapha nakozala lithiwa ngoNgcobo qoboqobo uyabo maseba hayi iyabonakala iyakhula le way ingathi noko singakwazi ukhompyutha siyeva uba kuyadlalwa lapha eMlungisi yabo i-league asazi kwane kuthiwa i-league mos sihlala ngapha i-tournament ama-tournament ucela asazi rules asazi intoni nami pha eThembeni mos ndidlala i-tournament pha khona ndiyaziyo no man sayibona i-football kumane kuqeshwa kwabantu pha kulaa ndawo kaRens
mase wayangena amajita amancinci ayaziyo into enedisk inantontoni no came with an idea ba no brother I think ngokwistandard sethu sikwenye level how bad ke sihambe siyozikhompyutha ke sijonge ba singenza njani napha kule league kwamlungisi so iqale ngelo hlobo ke into ba introduce to Stufa sadlala then it all begins there. Inkumbulo zakho nje Mkwena nge-Try Again FC usithathe usise na kwi-playoffs niyile mos kwi-playoffs nothi kayi-1 anaphumelela sibalisele nje qala ingenile kwaStufa kula league nagqusha nanyukela nje eza levels nenkumbulo zakho nje usazikhumbulayo yeah khulu struggle uzabalazo singatshonelwa yimini Dayiva sithetha ngalanto la team zawuthi qabaqaba nje ndiwagawule ndwarhoqa mkhulu ndenze short after sisukile ke I think it was 2011 I moved from Phayihlathini ndazohlala eXholorha ku team ethiwa Shining Stars. Okay, it was dominant. I think era Shining Stars it was dominant la team powerful. So safika thina ndifika ne-out yam uSifa sifika pasi introduce Try Again yangapha ama-Try Again nayo yangasesihlala emahlathini fika elokishini sabetha abantu apha sifike sabetha iteams apha Dayiva we had to travel noba yi-15 kilometers usuka kaRens uzapha ngenyawo funesihambe ngenyawo wake up ekuseni mhlawumbi 5 o'clock unikwe igame ka-9 o'clock uqomba apha uyacinizelwa but ke hayi sapusha nama-out brother am sayifuna le way I could see the future is bright so funeka ndipushe encourage amajita ndiseyilight mos but ndinasa spirit ilida iyazala ilida and afuneka kube umntu onemali okanye ube mdala ukuze kube yilida so push ama-out safika nyhani we were dominant sawin ileague kuStufa I think second season kwa-third season sifikile we promoted to LFA we played LFA 2 one season we promoted with influence kaMasinga uBhini okay ngiyamazi legend yebhola sifake legend ndimkhumbula kakhulu mna uqala kwam udibana naye ebekhona nakwi-rugby but esokeni u-introduceke kum ngexesha le-Real Madrid nayo yayi-dominant hey andiyikho ke iMadrid andiyazi andifuni uxoka ndisesezilalini andiyazi but ndifika kuthethwa ngeMadrid itimu enkulu idlalwa kwamasakazaka itimu enkulu yaqhubeka Mkwena so ndifika ngale influence ke une-experience uMasinga uyazazi players so we had to go mgwali PPP we recruit senza le team be powerful sadlala LFA we promoted to SAB one season 2 seasons playoffs eGcuwa I think wawukhona uyayazi yonke into yenzeka zange ndiyeGcuwa kodwa ndiyakhumbula uba zange niphumelele kuleyo i-season but nenze homework uthi uMasinga after sidlalile igame yokugqibela phadlala neWusu kuzikhona iplayers azifunwa iMathamela ayipha iWusu uyayipha umthatha City wapha iScouts sigqibodlala neWusu ke kule game yokugqibela sidlala 1-1 okay sibe number 2 egroupini yabona into ebhola yazi ibhola inabo mmenemene umuntu ungathi ufuna iteam ezakubhatala athi umphathi wakho angakuxeleli ba iteam ethile yakufuna uBhini waba honest wathi inoba 9 of iplayers zethu ziyafuna Mathamilani iWusu imthatha City but wacela into eyi-1 ba brother yami ndiyacela last chance season nje iyi-1 zidlalaphi zona ezi team zinifunayo zidlala kuMutsepe Vodacom kulo nifuna uya kuyo lo sifuna uya kuwo okay thina and sithenjisiwe apha ngemali apha hayi ufika kwenu brother yami nizaba mnandi yabo esisuke ezilalini into sesiyapopa qombe ye-professional level ngathi uyayibona apha Dayiva but ke ukho le Grootman apha icengayo uba nathi sesiyibona uba we need to do this for iCumakala we need to do this for iMahlathi we need to do this for iziqu zethu suthathwa uhambe ubekwa phaa khayisebenzele into ubuyayifuna yabo so that no it was an easy decision but no Grootman asizithathe as offers sigrand we're gonna fight next season akho muntu uhambayo ebetimini we're gonna fight for i-promotion next season we're gonna make it so sasuka 2015 2016 we played again saphinda sacrown futhi SAB amathole champions we had to go siyodlala iAlice playoffs again start usise Alice ke ngoku ndandikhona pha
There was a team endandiyoyika ndirespecte kakhulu pha Amavarara. iPhondo Chiefs. Impondo Chiefs. Ibizana Phondo Chiefs. La madoda asoyikisa Luckily nandingekho kwigroup Group A1. A1. Yeah. Tayiva uyabona sifika phaya mkhuluwa le team well dressed attire. Amadoda abelaka izilambe eziphelayo emaqatheni tayiva mkhuluwa. Ufika phaya sinxibe izilamba nejasi zethu thina sisuke ekasi. Uyabo? Ikawusi zikhazukile azifani bra. Uyabo? Hey le Bizana le intoni le team ayibhizana. Okay ngelaka asabi kwi group yayo. But ke zange sibe nalaka because safuneka sibhilwe nele team yaseComani. Amavarara. Imagine amavarara ngela xesha kwi peak top form. Dominated kula cala ngapha eOR Tambo. And ana ex professional players amavarara. Size group na and first game kwi ballot. Sivula namavarara. Yo. Yabona ba? Kugcwele Alice. Okay, brazam, sizuke ekasi sizosebenza. Asinazi cones. Team ivele ityale 50 ye-cones that day. Ivele kubethe nje psychological ungekangeni ebaleni. Yabo but sasiyazi sasoyenza. And uThixo usithanda sonke tayifa. uThixo usithanda sonke mkhulu. So we prepared for that game. Sane hlala sana camp sazama ukwenza iways kwazi uzenza. With experienced players esifana noMbesuma ke sebesokodlala pha kwa team zinjiyana so basincedisa Ovusa uMzimthiya. Drogba Yeah. Spirit Osikelela. Number 1 omadlisa goalkeeper. bra intwana ezigrade eSatarem to recruit sibeef up isquad ba bra zami masiye pass oyenza la game yokuqala dala ekseni 9 o'clock bra ifitness ka coach Miller iyo yasincedayo Yeah. Coach Miller. Yeah. If sasingekho fit ba into eyenza zona kula veki ejimini awunothi noba sifuna ba unobusenza amajoni Yo. because senza sona masela into oqomba hayi man corporal punishment le uphuma unechiki dayiva bra ejimini but ophela kwala game awubona umsebenzi because safumana free kick number first 10 minutes 15 minutes igame iqalile senginil wayithatha uDrogba wayibeka nathi Drogba sodibana ezantsi uyamazi umthiya ke set piece mosuDrogba siDrogba khona silindeleke ukuthi sizayilinda ezantsi net 1-0 usukela ngoku noba 75 minutes yonke sayidefend uMadlisa wabamba ibhola pha very crucial reflex saves switch on the whole game defense yasebenza midfield yasebenza striker striker nge1 pha mthiya hlala pha fundini thina South defense sasebenza yaphela igame ngo1-0 agoduka amavarara siqebile ngawo masingo Yeah. siqebile ngawo dayifa Phelile into besifika kaloku God kanti manje iphelile into bethe. iphelile kaloku yona team apha besiqomba sinengxaki yayo yiyo Yo. amavarara next game we played against iFort eyaphansi enye game yaphansi usibulala le dayifa I remember silida ngo4-0 nilida ngo4-0 yabuya iFort yenza u4-4 ne. yakora iFort 4 goals second half Yo. andiyazi noba ngumthina Kwenzeka ntoni? akhona amathita azange akhempe dayifa kaloku ikhona sasisebenzisa Yeah. Uyabo? Yasebenza intshentshe ebholini. yasebenza nje dayifa sasibophelele pha and into sasisebenzisa inzima Yayinzima kakhulu iyapenikisa yona but umsebenzi uyawubona uyenzeka amajita azange akhempe but laa nto othemba umuntu uba Abikwa. ya so uDrogba wafumana injury waphuma seyingu4-0 sigqibile igame just need to manage it 4 goals bra. 4 goals awubuyi kwi4 goals Yakhuluma pha ndithwasa pha ndikwi-grandstand. dayiva ndiyazi bakwenzeka ntoni kwamna ndiyi-center back ndingukaptain I'm leading the team but instructions aziphumi Hayibo. I couldn't control ndavele ndayiluza nje kwafaka 2 amajita ayi-2 afakwe egemini just after hayi izawuvela kwabheda dayiva i-40 yabuya and ehlala eDavidson is fully packed stadium And ke La grandstand fully eyapha packed. Eyapha, home team. Yes. Home ground advantage. I couldn't believe Usikelela was shouting at me that I even shout but I Switch it off. unzima ucela instruction ba bra mase out I couldn't believe but ke yenzeka now sine pressure ngo because the last game kwi playoffs ininzi into yenzekayo Yeah. match fixing and everything Yeah. now sine pressure le game yokugqibela it's a must win usive chairman noba zange ibukele la game yokugqibela Yamazi upenika kakhulu. yeah cause dlala le team kuthiwa iNtontoni Chiefs yase UK Yeah. aba sinithi goals
because amavarela ngapha ya abethi net ngapha ya we need like 5 goals ukuze siwine le game. Kwezi streams zoyi2 kuza promoter 1-1. 1-1. Okay. Impondo Chiefs imnandi. Senzela kill umsebenzi. Thina ngoku la draw isibethile le 40. And ngoku siyadlala amavarela ayadlala ngapha. But we managed to win that game convincingly. And we get promoted that season. To Motsepe. So linjalo ibali Taif. Sincokole ngoMotsepe ke ngoku. Eyase 40 hayi yandikhona kwakumnandi pha and iBrazil adlala. And zadlala ibhola esingazange sayibona apha eCumakala. Yeke le 40 ke igame. But ke ngoku let's fast forward to Motsepe. Siphaya uMotsepe try again iphaya niphaya. First match anidlala apha kanene eBhayi. eBhayi. Bahlala eBhayi. Ndiyakhumbula yayi ntoni kanene la team? iP Stars. PE Stars. Tswempu team yakho. Makhalatha. Mnandi kakhulu Taif. Well organized. Taif Well dressed. ibhola yocimba fana uyayazi ibhola inamasimba mkhulu. Hayi ibhola sicimba siyayazi Taif mkhulu. Singena ngengoma. Singena Yes, sobetha abantu sibeCumakala, lapha sibeCumakala lapha sobetha abantu and ke ngoku asikabi nazo tracksuit ngela xesha. Singaka sezi homeboys and jonga iMind Games. Sifika ezichef zithumela kuqala intwanana man. Qomba sobona aba under 21 lesodlaliswa naso apha. Qomba sasibethe. Sitho sibethe crouch mos ngoku team igcwele mos ngoku. Ya, qomba sasibethe izintwana. Xa sifika singene dressing room. Othuso. Yes, phethe amaqhawe apha ya mfana omzulu. Ya, Tayiva singene dressing room apha. Asabesalekile mos dressing room zake sahlala ku dressing room sithina. Ufuma sekayikita kuxhonyiwe apha. I-professional way. Yabo set up grand big iskala sivase ngala way yethu. Yabo phi dressing room. Yeah. Sivase ke way yethu. Beka siqhela. Ya nje xa sifika kuTunnel. Hana ngamadoda amanyani ngo. Amakhulu lamadoda. Makhaladi. Ya, asingene emaqomba hayi sazama. Intoni? Sasibonisa ibhola eziyatayiva. Build ups from the back. Xa uyopressa, patient zithi dlala icross. Nintwana ende ekhaladi, hayi asibulala. Nandla senda back Tayiva, hayi asibulala. Hayi expose. Iqewu ngine shy cross. Second ball zimnandi, shy net, amadlisa zambetha 6. Hayi ndiyikhumbula. Somebody free kick abona khona lo free kick bra sabethwa 6-1 first game. Otherwise it was a good experience but yeah ubona xa uye uzithembile endaweni ucela ba hayi ayazi lento yazi. Wafika pha normal lento yazi ayikabi. So it was a good experience otherwise ngatayiva. Yes, home ground yethu yayise Bisho mos. Ucinga ba yenye yezinto ezayibetha iTry Again leyo. Ungadlala ekhaya, ungabi na support. Ya mkhulu into ebalo ubuya khumbula ndandihamba nawe. After sipromotiwe mos. Qomba izinto uzabalula. I-challenges kufuneka une home ground. And home ground kufuneka ke ngoku ibe nazo zonke izinto, ibe ne lights, ibe ne ntontoni, Change room zonke into kufuneka Chaza uba because it's semi professional ngoku. Yabo. So sahamba indawo ezininzi abeCumakala. Unfortunately, sake sincedakala. Yabo. Khona iground. Kafanele basisebenzisile but ke ezinye imeko Politiki. Yeah, ipolitiki ayidibani nesport. Tayiva ufuna ndivele. Suvele. Sithi. Tayiva ya izinto ezinjalo ezimila kunjalo mkhulu wa. Zange silifumane ibala. Mhlawumbe umuntu uzobuza banjani engalifumani ibala but likhona ibala. Zange silifumane ibala. We had to use i-resources zethu. Use imoto kaTayiva. We have to go sibheke eQonce. Siyokhangela indawo yodlala iteam yala. Omnye umasipala eBuffalo City. Iteam yasemahladi. So kufuneka siphume siye eQonce. Ngelaka le ndithu uThixo kasasibhanqa Tayiva. uThixo usithanda sonke. Very welcoming guy sayifika sayifumana pha eQonce Damasinga. Sathetha naye iGrootman zange lo conversation zange ihlale ne-hour 30 minutes. Wada brazam. Kwakho isibhizi mospa edlala pha. Yey! Mase bazoserisana ibala nezingwenya. Siyafika but soserisa ibala nezingwenya. Uyabona ewe iteam efuna sihlale nayo but we give that respect. Yeah. By that team Tayiva. Yeah. Hayi kuyiteam emnandi. Ukhumbula ntoni ngesibhizi? Ayiphethe ingwenya Tayiva. Hayi ngomnye wabantu abeyithanda la team. Ewe ndiyitry again ngela xesha ne.
but hey xa ndibukele ibhola ye-ACBs kukochaka Koshaka. Koko music. kudlala u-1 no kwakumnandi man. I think enye inkumbulo yilaa team yasemdantsane. Asemdantsane, yes. Le kaba umawawo, may his soul rest in peace. Yes. Ndilibala nje igama layo. Yeah, nami ndayilibala Tayiva. igama layo. Abazazi izitim ezimnandi ezo Yeah, Tayiva. yeah. But zasizinika i-tough time. Siyayazi nazo. Tayiva, okay, bandigqibezele nje safika ke phaa eQonga asalifumana ibala semgrand kodwa sawurenta loo mali sayirenta. Imagine nekurentile ibala but une-home ground. Abantu bakuthi team bafuna uyibukela abakwazi uyibukela because it's expensive. It's expensive to go to eQonga ubukela igame ebhisho. It's very expensive kuba singenazo resources. So it was one of the biggest challenges saba nazo Tayiva, but we had to soldier on mkhulu, yabo, with the little that we have. Umasipala wazama usincedisa. Shema ndifuna uqoka but noba sizawungena kulo mhlawumbe uzandibuza loo nto leyo ne. Bandigqibezele nje le bala. So we had to play games zethu, home games zethu sidlale away and not home, because we had to play home game away because ahlala ebhisho. So indaba yebala ke sayifumana ngelo hlobo zange sidlale thunakala igame zodlala ebhisho.